Komano funso ndikumati, anakumana bwanji ndi Wendy Harawa komanso Lucius Banda? Lulu anakumana ndi Wendy Harawa ku MC Studio komwe Wendy ankazajambula nyimbo. Atakumana ndi Lulu anamuuza Atakumana koyamba, Lulu anamuuza Wendy kuti ali ndi nyimbo ndipo atayimba zinamupasa chidwi kotero Wendy anamuuza Lulu kuti siku lina azabweranso ku studio kuja kuti azamumve komanso azayimbire limodzi. Patapita masiku angapo anakumananso ndi Wendy ku studioko ndipo anamuuza kuti apite naye ku mwambo wa Miss Malawi. Iyitu inali nthawi imene Lulu anali atayimbisidwapo kuti amvedi kuti munthu amene akuyimba mu nyimboyo ndi Lulu weniweni amene ali ndi Wendy Harawa mu nthawi imeneyo. Izi zinampangisa Wendy kumukhulupirira Lulu. Anamtenga kupita nawo ku mwambo wa Miss Malawi kuti akayimbe nyimbo ija ya Magwiragwira kotero Lulu akamamuona Wendy Harawa amamuona ngati akuona mayi ake chifukwa chakuti anali yemwe anamuchita introduce ku dziko. Adamuchita introduce pa event imeneyi imene part yokuti ayimbe Wendy Harawa adayigawa mwini wake Wendy ndikuperekako ma minutes ena kuti ayimbe Lulu. Izi zidapangisa kuti anthu ochuluka ayambe kumuzindikira Lulu. Wendy adamuzindikirisa Lucius Banda kuti kuli munthu otchedwa Lulu. Izi zidapangisa kuti Lucius Banda adziwe komanso ayambe kuyimba limodzi ndi Lulu. Ndipo atakumana ndi Lucius Banda ku studio ya MC komwe ankajambula tribute ya munthu wina wotchuka yemwe anamwalira mu nthawi imeneyo, Lucius Banda anamuuza Lulu kuti akapange perform nyimbo zake live ku Mungo Park komwe Lucius Banda anali ndi show. Atakaonera performance yake ku Mungo Park, Lucius Banda anamulimbikitsa Lulu ndipo anamuuza kuti azayimbire limodzi. Ichi ndicho chiyambi komanso kutchuka kwa Lulu. Kucheza kwawo anthuwa kutafika pa chimponda chimera anayimbapo nyimbo limodzi imene mutu wake amati Sindili Choncho. Iyitu ndi nyimbo imene imaonesa kuti anthuwa anali pa unzake waponda apa nane ndipondepo, koma kuti Wendy adazitengera mwina. Tamveserani kanyimbo kamene kakuyimba pasi pasipa. Yes, Wendy, ine sindili choncho. Iyi ndi nyimbo imene anthu ochuluka amawazindikira nawo anthu awiriwa.